Nō reira e te iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere. Tōtika hāwerewere ki ngā rohe i te rā nei, rangi pai huarere kei te haere ake ki Waihōpai, Manuherekia me Tāhuna, 14 te pāmahana teitei, arā ki Otepoti me Te Oha ā-Maru. Tūaua e whakaoho ana i te hunga o Piopiotahi Hokitika me Māwhera āpōpō, ka pūmau tonu te noho a taua tūaua ki waenganui i ērā takiwā āpōpō. Āhua kōmaru ki te tihi o Maru me Hakatere hei te ata āpōpō engari hei te aonga ake o te rā he rangi mokopuna ka tau ki a koutou. Whakawhiti i te moana o Raukawa, ko taua kōrero anō rā mō te rangi mokopuna ka ū ki waenganui i a koutou 17 te pāmahana teitei, te ūpoko o te ika, te tū atu rā ki Taranaki, kei te tūaua ki te Papaioea, Whanganui me Ngāmotu āpōpō engari āhua paki ki ērā atu rohe. Ana ki ngā rohe o Mātaatua me Te Arawa, Taumarunui kei te tūauatia hei te ata pōpō, engari Rotorua te tū atu ki Whakatāne, he rangi pai huarere kei te haere ake. Ā, ki ēnei rohe whakamutunga nei, mao ana ki uaua ana ki mao, koirā te kōrero mō koutou katoa āpōpō.